Let's rock and roll. Fe di ddim atal y gwir yn y pen draw? Ti'n warad y tan. Fe ddim yn y gadar yn hir. O, cheap shot. Pawb yn glir. Be scared. Dwi'n nad yma wir! Ti'n meistres o ara. As I run on. But the story, the marble.